teman-teman, assalamualaikum. Hari ini aku mau ajak kalian berburu harta karun yang banyak teman-teman. Aku sudah menyediakan keranjang ajaib berwarna merah. Ayo teman-teman, kita cari di sekitar sini. Kira-kira ada nggak ya? Lihat teman-teman, di semak-semak ini pasti ada nih. Wow, apa itu teman-teman? Wih, kita menemukan harta karun yang pertama. Ayo kita kumpulkan dan kita bawa pulang. Wah, lihat teman-teman, kita mendapatkan buah pisang. Kita kumpulin ya teman-teman. Lalu kita juga mendapatkan pistol yang sangat keren teman-teman. Wih, berwarna putih, kuning, dan biru. Mantul, kita taruh di keranjang. Lalu kita juga menemukan mesin cuci yang sangat keren. Ya teman-teman, kita akan masukkan baju dan sabunnya ke sini. Lalu kita isi air dan kita pencet tombolnya. Dia akan berputar-putar sampai bersih. Wih, sangat keren. Lalu di sini juga aku menemukan stetoskop teman-teman, alat untuk mendengarkan detak jantung pasien. Wah, lihat teman-teman, sangat keren, berwarna pink. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah, ternyata di sampingnya ada lagi stetoskop teman-teman. Kita menemukan dua stetoskop berwarna pink dan hijau. Wih, mantul. Lihat teman-teman. Wah, kita menemukan lagi popit es krim teman-teman. Wih, sangat keren. Berwarna pink, ungu, biru, dan kuning. Begini teman-teman cara memainkannya. Wah, sangat asyik ya. Kita kumpulin teman-teman. Lalu kita cari lagi teman-teman. Wah, ternyata di sepanjang jalan ini banyak berserakan mainan-mainan yang sangat keren. Ini ada buah-buahan teman-teman. Ini adalah jambu air. Lalu kita maju lagi dan kita menemukan, wah, lihat teman-teman, kita menemukan pesawat terbang. Wih, sangat keren, berwarna pink. Wow, mantul. Lalu kita maju lagi teman-teman. Nah, ini baru aku suka banget teman-teman. Kita dapat boneka LOL. Lihat teman-teman, cantik banget ya. Matanya sangat besar dan gaunnya berwarna merah. Kita simpan. Lalu di sini juga ada sendok es krim teman-teman. Lihat, berwarna biru. Kita akan mengambil es krim yang sangat besar dengan ini teman-teman. Kita simpan ya. Kita maju lagi teman-teman. Pasti masih ada lagi. Wow, lihat teman-teman, sangat banyak. Wah, asik. Ini apa teman-teman? Kita menemukan monitor jantung. Dan juga ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Niu. Wah, sangat keren. Lalu di sini juga ada tas cantik teman-teman. Lihat, berwarna pink dan pitanya juga berwarna pink. Wih, sangat keren teman-teman. Kita simpan. Lalu di sini juga kita menemukan kompor gas 2 tungku teman-teman, berwarna ungu dan berwarna putih. Begini cara menyalakan dan mematikan api kompor nih teman-teman. Wih, mantul. Wah, ternyata di sini ada lobster teman-teman. Dan di sini juga ada talenan bergambar kepiting. Wih, lihat teman-teman. Kira-kira masih ada lagi ya teman-teman? Wah, ternyata di sepanjang jalan ini udah nggak ada lagi teman-teman. Kita sudah mendapatkan banyak sekali mainan. Dia teman-teman, ada main masak-masakan, dokter-dokteran, dan banyak lagi mainan yang lain. Jangan lupa kalian klik tombol subscribe-nya sekarang teman-teman. Besok kita akan mencari harta karun lagi.